Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй абон эфиры. Ахуырады министр комкоммӕ эфиры дзуаппытӕ радта телекӕсджыты фарстытӕн. Генералон прокуратурӕ уголовон хъуыддаг бакодта Уалыты Сосланы амарыны фӕдыл. Драматург Хуыгаты Георы уацмысмӕ гӕсгӕ спектакль «Сау нымӕтӕн» премьерӕ уыдзӕн дыууын ӕхсӕзӕм апрелы. Дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы мысыдысты хъайтар Хуыбылты Валерийы рухс ном. Нӕ телеуынынады комкоммӕ эфиры радон уазӕг уыд ахуырады министр Лолаты Аслан. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд ахуырады ӕмвӕзад ноджы бӕрзонддӕр ӕмвӕзадмӕ ракӕнынӕн цы мадзӕлттӕ хъӕуы саразын, уыдон тыххӕй. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолаты Аслан комкоммӕ эфиры рӕстӕджы ӕрдзырдта республикӕйы ахуырады къабазы цы ногдзинӕдтӕ фӕзындзӕн ӕмӕ цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдӕтты фӕдыл. Фыццаг рады министр раразмӕ кодта ахуырадон уагдӕтты ӕдасдзинад хъахъхъӕныны фарст. Ныридӕгӕн зынгсивӕрзтыты ныхмӕ сӕрмагонд системӕтӕ нӕ кусынц къорд ахуырадон уагдоны ӕмӕ афтӕмӕй та уый у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Фарст скъуыддзаг цӕудзӕн хицауады ӕмвӕзадыл. Все мы с вами видим, что у нас происходит в мире, и на мой взгляд, конечно, это актуальная проблема, которую надо планомерно, конечно же, мы не сможем решить все проблемы в одночасье. Этого быть в принципе не может. Но, на мой взгляд, эту проблему надо озвучивать и ею заниматься. Ну, я планирую в ближайшее время усилиями сотрудников Министерства образования, конечно же, представить данную программу на рассмотрение правительства. Республикӕйы скъолаты нӕй фаг ахуыргӕнджытӕ, зӕгъӕм, географи, хими ӕмӕ физикӕйы предметтӕй ахуыргӕнӕг зын ссарӕн у. Ацы проблемӕ уӕлдай тынгдӕр ис хъӕууон скъолаты. Лолаты Асланы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хъуыды ис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тереты Вадимимӕ фембӕлын ӕмӕ базонын, ацы ахуырадон уагдон цы специалисттӕ уадзы, уыдонӕй ахуырадон уагдӕттӕм цӕттӕ чи у куыстмӕ бацӕуынмӕ, уыдоны. Ахуырады министрад ма кусы хъӕууон скъолаты цы ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ ис, уыдонӕн сӕ куыстмыздмӕ бафтауын дӕр. Мы начали готовить порядок, значит, финансового обеспечения молодых педагогов в районах, в наших республиканских районах. Что это подразумевает? Это люди до 35 лет. Значит, согласно законодательству, молодой человек у нас считается человек до 35 лет, который ведет педагогическую деятельность, и им за то, что они такую работу делают, будет определенная надбавка. Сумму я, к сожалению, сейчас озвучить не могу, потому что все это на стадии проработки. Комкоммӕ эфиры рӕстӕджы дзырд цыд ирон ӕвзаджы чингуытыл ӕмӕ скъолаты мадӕлон ӕвзагӕн цал сахат лӕвӕрд цӕуы уыдӕттыл. Лолаты Аслан фехъусын кодта йӕ хъуыдыйы, кӕй ис сомбон ирон скъола бакӕнын. Почему у нас нет осетинских школ? Хотя бы одна в виде гимназии. Хотя бы, ну, одна эксперимент. Экспериментально, да. Я очень сильно буду стараться, чтобы такое образовательное учреждение у нас появилось. Абоны бон ахуырады къабазы нӕй сӕрмагонд программӕтӕ. Ирон ӕвзаджы райрӕзты ӕмӕ духовон-монон хъомылады программӕтӕ сӕ куыст фесты ацӕугаз ӕмӕ сӕ хъӕуы сног кӕнын, ахъаз кӕй сты ахуырады процессӕн, уый тыххӕй. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕвдӕсӕм апрелы Генералон прокуратурӕ фӕдагурӕн управленийы баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы фыццаг гӕмхайы 105 статьямӕ гӕсгӕ, ома барӕй лӕг амарын. 17 апреля 2023 года примерно в 19 часов 40 минут в городе Цхинвал на перекрестке улиц Сталина и Хитогурова Георгий Силкаев, 1989 года рождения, действуя умышленно, имея при себе колющий режущий предмет, нанес им не менее одного удара в область левого бедра Суслану Валиеву, 1985 года рождения, чем причинил телесные повреждения в виде проникающего колото-резанного ранения. В результате острой кровопотери потерпевший скончался в РММЦ Республики Южная Осетия. В настоящее время в отношении Сиукаева, Габараева и Валиева Цхинвальским горсудом по ходатайству прокуратуры избрана мера пресечения в виде заключения под стражу сроком на 2 месяца. По данному уголовному делу проводятся все необходимые следственные действия. Афтӕма Генералон прокуратурӕйы фӕдысгарӕн управленийы ист ӕрцыд уынаффӕ, цӕмӕй уголовон хъуыддаг баконд ӕрцӕуа раздӕры мидхъуыддӕгты министр, милицийы инӕлар-майор Наниты Игоры ныхмӕ. 15 апреля 2023 года Следственным управлением Генеральной прокуратуры Республики Южная Осетия принято решение о возбуждении уголовного дела в отношении бывшего министра внутренних дел Республики Южная Осетия генерал-майора милиции Игоря Ананьева по признакам преступления, предусмотренного частью 2 статьи 286 УК РФ «Превышение должностных полномочий». Данное уголовное дело было выделено в отдельное производство из уголовного дела по факту смерти задержанного Инала Жавиева. В настоящее время по данному уголовному делу проводятся все необходимые следственные действия. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министр Джиоты Хсар абон фембӕлд Уӕрӕсейы Сириаг Арабаг Республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар Башар Джафаримӕ, хъусын кӕны ӕддагполитикон куыстуаты пресс-службӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ӕруынаффӕ кодтой Цхинвал ӕмӕ Дамаскы хсӕн ӕмахастытӕ алы ӕмвӕзадыл дӕр фӕарфдӕр кӕнын, дзырдӕуы хъусынгӕнинаджы. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константин абон автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты коллективӕн базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Гӕбӕраты Аланы. Раздӕр уый уыд Дорэкспострой-ы сӕргълӕууӕг. Джуссойты Константин Аланӕн загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ уырны, ног сӕргълӕууӕгӕн кӕй бантысдзӕн комитеты разлӕууӕг хӕстӕ сыххӕст кӕнын. Зӕгъгӕ, уыцы хъуыддаджы хицауад алыварсон ӕххуыс кӕндзӕн куыстуатӕн. Указом президента Алан Георгиевич Габараев назначен председателем комитета по строительству и эксплуатации автомобильных дорог. Алан ног адӕймаг нӕу, афтӕ мӕ афтӕ хъуыды кӕны, что иумиагӕй иу куыст кӕнджыстут. Большие задачи возложены на комитет. Я хочу пожелать успехов в этом нелегком труде. Спасибо. Бузныг, ахӕм стыр хӕс мын кӕй бавӕрдыстут. Махырдыгӕй та нӕ куыст у адӕмы шарттимӕ связанный, безопасность людей от нас зависит. Мӕ нын уый рӕстӕг нӕй для ознакомления, для раскачки, у нас времени нет. Так что кусджыстӕм, кусджыстӕм, мӕ сыгӕнӕн йодӕмӕн аразджыстӕм хорздзинад. Ног къуырийы театруарзджытӕн ӕвдыст ӕрцӕудзӕн Хуыгаты Георы уацмысмӕ гӕсгӕ спектакль «Сау нымӕт». Спектаклы хъазӕг артисттӕн сӕ разы ис уӕззау хӕс. Уыдон сӕхиуыл бафӕлвардзысты сырдты сурӕттӕ. Уыдонӕй та алкӕмӕн дӕр ис йӕхи миниуджытӕ. Ирон драматург Хуыгаты Георы уацмыс «Сау нымӕт» тагъд рӕстӕджы ӕвдыст цӕудзӕн паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Йе вӕрӕг режиссер у Джелыты Хъазбег. Куыст сӕ интенсивонӕй архайынц тынг актертӕ дӕр, цехтӕ дӕр иууылдӕр хорз кусынц. Куыст тынг сӕ актертӕн тынг интересно у режиссеримӕ кусын, дзӕбӕх хъуыдытимӕ ӕрцыдис, сӕтты ӕрсӕн байдайы ӕмӕ актертӕн дӕр кӕмдӕр дӕр ӕндӕр режиссертӕ куы сӕуой театрмӕ, уӕд размӕ сӕвӕнч, архайынц хуыздӕр, арӕхстджындӕр. Мӕ иу ныхасӕй архайӕм тынг ныр, цӕмӕй нӕ спектакль рӕхджы дзӕбӕх рацӕуа. Пьесӕйы хъайтартӕ сты сырдтӕ, дзурынц адӕймаджы ӕвзагӕй. Ацы спектакль актуалон у алы рӕстӕджы дӕр, уымӕй дӕр та абоны бон. Пьеса сама по себе очень актуальна в данный момент, вообще в любые времена, я думаю, потому что жизнь людей через Георг Хугаев написал через всех птиц, зверей, домашних животных. И в данной постановке, я думаю, каждый из нас, каждый зритель что-то да и вынесет для себя. Ну, какой-то урок, может быть, какие-то жизненные ситуации, которые происходят у каждого в быту. Сырдты фӕлгӕнцтӕ ӕмбӕхстысты адӕмы типажтӕ, алыхуызон цардуагон философи. Сӕйраг фыййауы ролы ххӕст кӕны адӕмон артист Хаситы Сослан. Зымӕджы фӕстӕ ӕфцӕгӕй куы ӕрыздӕхт, уӕд йӕ фосы рӕгъау тымылгӕнгӕ фесӕфт йӕ нымӕт. Нымӕты ссардта йӕ куыд Тузар ӕмӕ йӕ хъахъхъӕдта ӕнӕхъӕн зымӕджы дӕргъы ӕнӕфынӕй ӕмӕ ӕнӕхӕрдӕй. Иузӕрдиондзинад куыйтӕн ис сӕ туджы, фӕлӕ уыцы миниуӕгӕн йӕ хицау саргъ кӕндзӕн ӕви нӕ? Хуыцаумӕ афтӕ сфӕлдыста. Ме сконд ахӕм. Хуыцауӕй мын баззад адӕмыл ӕнувыд уӕвын. Уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр цӕрӕгойтӕ ис адӕймагӕй хуыздӕр дзы нӕй ӕмӕ нӕ уыдзӕни. Адӕймаджы уарзын хъӕуы, лӕггад ын хъӕуы. Пьесӕйы сӕйраг хӕс у, цӕмӕй хъайтартӕ сырдтӕ сӕ рольтӕ ӕххӕст кӕной сценӕйон змӕлд ӕмӕ кафты руаджы. Актертӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, зын у сырдты фӕлгӕнцтӕ ӕххӕст кӕнын, уымӕн ӕмӕ алы сырд дӕр дзурӕг у цыдӕр миниуӕгыл. Ошо спектаклы хъазын бирӕгъы роль. Ма мын никуы мын уыдис бирӕгъы роль. Ма кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын у. Зын у херӕн исты куы скойд, кӕнӕ мӕнӕ гӕды куыддӕр, уӕд мӕнӕ алы уынгыл мӕ сӕм кӕсыс, охуырцӕ кӕныс, куыд ссӕуынч, куыд уосынч, куыд шы, фӕлӕ бирӕгъ кӕм фенджына уынгы. Уымӕ гӕсгӕ фӕрсгӕ дӕр фӕкӕнын бойтауын бирӕгъы тыххӕй, видеотӕм дӕр фӕкӕсын бойтауын. Ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у, зын у рмо. Рмоджы 30% дӕр нӕ сарӕзтон мӕ рулӕй, фӕлӕ архайын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ныфс мӕ ис ма 50% юнгӕ уӕддӕр кӕй сисджынӕн. Спектаклы хъазынц Хаситы Сослан, Куымӕридтаты Батрадз, Мамиты Григори, Хуыгаты Альбина, Тедеты Андрей. Алы ныхас ӕмӕ фезмӕлдмӕ дӕр йӕ хъус лӕмбынӕг дары Джелыты Хъазбег, арӕхстгай ӕвзары музыкӕ спектаклмӕ. Ахӕм режиссер нын ис, ахӕм ма алы ныхасыл дӕр кусы. Уый тынг стӕм режиссеры офтӕ, кӕсы офтӕ алы ныхасыл дӕр кусы. Фӕбадын байдам, текст райсын байдам, алы ныхас мӕнӕ уый офтӕ хъазы, мӕнӕ уый офтӕ, мӕнӕ офтӕ. Бирӕ режиссертӕ дӕуожджын ис офтӕмӕ дӕ сыфӕнды рос, фӕлӕ Къозик кусын дӕр хуызон. Мӕ тынг сау йӕ куыстмӕ зӕрдӕмӕ. Актертӕ дӕсныйад светомузыкӕ, декорацитӕ ӕмӕ мырызмӕлынад сценӕмӕкӕсджытӕ фендзысты ацы мӕйы кӕрон. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы арӕзтадон факультеты студенттӕн уыд практикон ахуыртӕ. Сӕ цӕттӕдзинадӕн сын саргъ кодтой аттестацион къамисы уӕнгтӕ. Бирӕпрофилон колледжы практикон ахуыртӕ уагъд ӕрцыд арӕзтӕдты ӕддагон ӕмӕ мидӕггагон куыстытӕй. Къамисы уӕнгты раз студенттӕ ӕвдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ. Колледжы директор Козаты Лира банысан кодта, аттестаци кӕй у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сегмент ӕмӕ йӕ алы специалист дӕр кӕй хъуамӕ рацӕуа йӕ квалификаци бафидар кӕныны тыххӕй. К сожалению, сейчас у нас учатся четверо студентов, которые заканчивают, я не знаю, пока экзаменов не было, но то, что я сейчас смотрела, это блестящие мастера. Ацӕугӕ аз колледжы уыд фылдӕр рауагъдонтӕ, ацы аз сты бӕрӕг къаддӕр. Уымӕ гӕсгӕ Козаты Лира хаты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕм, цӕмӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дӕсныйад райсой колледжы. Надо идти сюда, надо получать профессии во благо вашим семьям, во благо вас, чтобы вы были востребованы. Вот сейчас эти ребята, я вас уверяю, у них будет очень много заказов. Если вам трудно освоить школьную программу, приходите сюда, осваивайте профессию. Гом урок ӕмӕ аттестацийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ мидӕггагон арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕныны мастер Джиоты Инал радзырдта, колледжы рауагъдонтӕ сӕ разӕвӕрд хӕстӕ куыд сыххӕст кодтой, уый фӕдыл. Каждый получил отдельное задание, они выполнили его, я считаю, что на отлично. Все свои работы выполнили на отлично. Эти студенты пришли не просто сюда проводить время, а именно чтобы получили специальность. И я им очень доволен. Надеемся, что в следующем году студентов будет больше. Ӕрвылаз дӕр бирӕпрофилон колледж бацӕттӕ кӕны ӕмӕ рауадзы аразджытӕ, автомеханиктӕ, кондитертӕ ӕмӕ хӕринаггӕнджыты, электриктӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг специалистты. Гобозты Агуындӕ, Гӕззаты Лена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ зоной нӕ республикӕйы хъайтарты. Уый фӕдыл мысӕн изӕр уагъд ӕрцыд дыккӕгӕм скъолайы. Ахуыргӕнджытӕ скъоладзаутимӕ бацӕттӕ кодтой Хуыбылты Валерийы тыххӕй мысӕн изӕр. Мысӕн изӕр уагъд ӕрцыд дыккӕгӕм скъолайы цыппӕрӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнӕгимӕ радзырдтой Хубулы биографи ӕмӕ лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой ирон адӕмӕн цы стыр лӕггӕдтӕ бакодта, уыдоныл. Стыр экраныл ӕвдыст цыдысты нывтӕ ӕмӕ видеокадртӕ хъайтары царды тыххӕй, йӕ хӕстон кадртӕ, йӕ бинонты, йӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл фембӕлдтытӕ, афтӕ ма ирон зынгӕ адӕмӕй Хубулы тыххӕй чи цы загъта, уыдон дӕр. Господь Бог дал много хорошего Валерию Николаевичу, но не дал долгой жизни. И говоря словами одного товарища, мне хочется сказать, если бы даже я был злейшим врагом этого человека, я бы на него не поднял руку только из-за того, что он красивый как Бог. Историмӕ Хубул хаст ӕрцыд, куыд хихъахъхъӕнынады министрады бындурӕвӕрӕг гуырдзиаг агрессийы ныхмӕ тохы активон хайадисӕг, афтӕ ма нӕуӕдзӕм азты иууыл зынгӕдӕр политиктӕй сӕ иу. Сывӕллӕттӕ радзырдтой хуымӕтӕг чъребайаг лӕппу куыд ссис фидар удгоймаг. Это странное ощущение, когда мы знаем, что планы жили в голове, лиялись в мечтах, не смогут осуществиться. Это показывает нам, что нужно дорожить каждой прожитой минутой, не тратить время на бесполезные вещи, а совершать истинные поступки, которые принесут пользу не только одному человеку. Ацы аз хъайтарыл цы хӕс уыдаид фӕндзай дыууӕ азы. Сӕдӕгълатты скъоладзаутӕ радзырдтой фӕстаг азты бирӕ хӕттыты кӕй уыд ахӕм лидерты хъуагдзинад. Ӕнӕбары уыдтӕ ызнагӕн, Кӕм карздӕр, цӕхӕрдӕр, цырындӕр уыд тохы. Лӕгӕрстой дӕ риуы ӕмбӕрц, уырдӕм ды розмӕ. Цы сыгъдӕтты сӕр-сӕрмӕ уарзтай ды хъусын, Уыдон дыл абон сӕ цӕссыг куы калынц. Цы зӕхх, цы райгуырӕн зӕхх уарзтай дӕ мадау, Уый дыл ыскодта, ыскодта йӕ саутӕ. Гуырдзиаг-ирон хӕсты рӕстӕджы Валерий уыд хӕстон архайдтыты активон хайадисӕг. Уый амардтой дыууын иу азы размӕ Дзӕуджыхъӕуы. Хубул уыд ирон къорды командир, кӕцы хайад иста хӕстон архайдтыты куыд Цӕгат Ирыстон, афтӕ Абхазы хӕстон архайдтыты дӕр. Мифарасады нӕуӕдз ӕртыккӕгӕм азы Хуыбылты Валерийы тыхтӕй арӕзт ӕрцыд Хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ ӕппӕт ацы факттӕ хъуамӕ зоной рӕзгӕ фӕлтӕр, банысан кодта йӕ ныхас кӕрон ахуыргӕнӕг. Плитяна Медойты Ренат, информацион рауагъд абон. Майы мӕйы нӕ республикӕйы уагъд цӕудзысты алыхуызон спортивон мадзӕлттӕ. Ӕртыккӕгӕм цыппӕрӕм маймӕ спортуарзджытӕн горӕт Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайад цӕттӕ кӕны турнир волейболӕй скъоладзау чызджыты хсӕн. Уый фӕстӕ та уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй спортивон скъолайы уагъд цӕудзӕн ӕхсӕнадӕмон турнир. 12-13 мая проведем международный турнир по вольной борьбе, посвященный Дню Победы. К нам приедут гости из Черкесска, из Северной Осетии и наши ребята. 12 сделаем взвешивание и 13 проведем турнир на двух коврах, коврах спортшколы. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыр районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та цыппар, райсомӕй рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та ӕхсӕз, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та цыппар, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.